Сывлӑх сунатӑп. Ирхи эфир ярӑмӗнче интервью. Пирӗн студире паян Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче надзорпа профилактика пайӗн ӗҫченӗ Евгений Ушмарин. Ырӑ кун сунатӑп. Ырӑ кун. Евгений Андреевич, урамра хӗлле, Ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарчӗ. Ҫак пурте кӗтекен асамлӑ уяв кашни ҫемьене савӑнӑҫ кӑна илсе килтӗр тесен пурин те, паллах, тӗрлӗрен асӑрхану йӗркисене пӑхӑнмалла. Ҫапла ведь уйрӑмах тӗрлӗрен пиротехника яракансен. Тӗрӗс калар, халӗ пирӗн Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫывхарса пыраҫҫӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ пиротехникӑпа, фейерверксем тата бенгаль ҫутисемпе, петардӑсемпе, хлопушкӑсемпе усӑ курмалли йӗркесене аса илмелле, паллах. Вӗсене илме эпир сунатпӑр. Ытларах тӑрӑшмалла ятарлӑ вырӑнсенче, суту-илӳ ҫурчӗсенче. Вӗсемпе пӗрле илмелле документсене. Документсем ӗнтӗ инструкцисем тата сертификатсем. Пиротехникӑпа усӑ курас умӗн вара завод палӑртнӑ йӗркесемпе паллашмалла. Урамра хӑш чухне курма пулать, юр ҫӑвать-и унта, хӑш чухне ҫумӑр та пулать хӗлле те, сутса тӑраҫҫӗ. Ун пек ҫӗртен сӗнместӗр илме паллах ҫапла-и? Пирӗн йӗркесенче ҫырман ӗнтӗ, ун пек ҫӗрте сутма юрамасть тесе, анчах та пирӗн йӗркесенче ҫырса хунӑ. Мӗнпур пиротехникӑн пирӗн ятарлӑ вырӑнта кӑна упрамалла. Мӗншӗн тесен ҫав вырӑнсенче вӗсем хӑйсен пахалӑхне ҫухатмаҫҫӗ. Ҫавна пула вара эпир сӗнетпӗр ятарлӑ вырӑнсенче кӑна илме ҫавна. Ытларах вӑл суту-илӳ ҫурчӗсенче. Тата салют витхе пур ҫӗрте те яма юрамасть. Шупашкар хулине илес пулсан ятарласа ҫирӗплетнӗ вырӑнсем пур. Вӗсем пирки ӑҫта пӗлме пулать Шупашкарта, хӑш вырӑнта вӗсем? Тӗрӗс калатӑр, кашни муниципаллӑ округӗ, муниципалитетӗн тейӗпӗр, вӑл хӑйӗн территорийӗнче, хӑйӗн лаптӑкӗнче палӑртать вырӑнсене. Кӑҫта яма юрать пиротехника хатӗрӗсене, пиротехникӑна, фейерверксене кӑҫта яма пулать. Шупашкарта, тӗслӗхрен, паянхи куна сакӑрунчи те лаптӑк палӑртнӑ. Ҫак информацине ӗнтӗ ятарлӑ официальный сайтсенче илме пулать, муниципаллӑ округӗсенче. Паянхи кун ӗҫ пырать, анчах та мӗнпур округсенче палӑртман. Ҫӗнӗ ҫул уявӗ пуҫланиччен пурте ӗлкӗреҫ ҫак палӑртма, ҫак вырӑнсене. Вӗсене курма пулать. Вӗсене курма пулать, вӗсен сайчӗсенче кӗрсе пӑхма пулать. Тата ҫак уяв кунӗсенче курма пулать ачасем, шкул ачисем, пӗчӗк ачасемех тем те пӗр шаплаттарса сирпӗтсе ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшне мӗн каланӑ пулӑттӑр? Кашни хӑйӗн сывлӑхӗ, петардӑсене, хлопушкӑсене пӗр-пӗрин ҫумне пӑрахмалла мар. Мӗншӗн тесессӗн тӗрлӗ йӗрлӗ суран илме пулать. Ҫак сурансем вӑлсем как Чӑваш Республикинче те, Раҫҫей Федерацийӗнче те кашни ҫул пулса иртеҫҫӗ. Ҫавна пула кашнин хархам хӑйӗн сывлӑхӗ, аслисен пӑхса тӑмалла, ачасем ҫине, ачасене ӑнлантармалла, пиротехникӑпа вылямалла марри пирки. Кашни пиротехникӑн хӑйӗн инструкци пул, завод-изготовитель палӑртнӑ йӗркисем пур, ҫав йӗркесене пӑхӑнса тӑмалла, вӗсене пӗлмелле, вӗсене вуламалла, вӗсемпе паллашмалла. Акӑн пек сӑркӑчӗпе чӗрет те пӑрахать ывӑтать, тепӗр хут пырса тытма пултарать. Ҫавӑн пек юрамасть вӗт-ха, мӗн калатӑр? Паллах, юрамасть. Мӗншӗн тесессӗн ун пек тусан тӗрлӗ йӗрлӗ суран илме пулать. Алла та, урана та тӗрлӗрен тем те пулма пултарать. Ҫавна пула пирӗн тытӑнса пырас пулать ҫак йӗркесене. Йӗркесене тытӑнса пымасассӑн, каларӑм-ха, кашни хӑйӗн сывлӑхӗ, кашни хӑйӗн сывлӑхӗ пирки хӑй шутламасассӑн эпир ӗлкӗрсе пыраймастпӑр кашнине пӑхса. Ҫавна пула ашшӗ-амӑшне те сӗнетӗп тимлӗрех пулма, хӑйсен ачисене пӑхса тӑма, вӗсене вӗрентме, ӑнлантарма, мӗнле усӑ курмалли пиротехникӑпа. Пиротехника вӗт-ха вӑл тӗрлӗрен пулать. Пӗтӗмлетсе ҫак темӑна тата мӗн калама пултаратӑр? Мӗнпур пиротехника пирӗн виҫӗ ушкӑна пайланать. Пӗрремӗш ушкӑнти пиротехника эпир сирӗнпе мӗнле каларӑмӑр, вӗсем ытларах ача-пӑча вӗсемпе усӑ курать. Вӗсем пӗрремӗш ушкӑнти пиротехника вӑл. Бенгаль ҫутисем, хлопушкӑсем, петардӑсем. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш ушкӑнти пиротехника та пур. Ытти мӗнпур фейерверксем как раз ҫав ушкӑнсем патне кӗреҫҫӗ. Ҫак иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш ушкӑнти пиротехникӑна вара усӑ курнӑ чухне ӑна ҫуртсенчен хӑрушсӑрлӑх вырӑнта усӑ курмалла. Ҫав виҫене вара фейерверксен инструкцисенче палӑртаҫҫӗ. Пиротехникӑна янӑ вӑхӑтра вара асӑрхавсӑр хӑвармалла мар. Пиротехникӑна начар ҫанталӑкра, ҫиллӗ ҫанталӑкра ямалла мар. Ача-пӑчасен вара, хархам хӑйсен ачасен, аслисемсӗр ямалла марне ҫам пекех астуса тӑмалла. Унта та мӗн калас килет, пиротехникӑна вунултӑ ҫултан аслӑраххисем кӑна илме пултараҫҫӗ. Пиротехника янӑ вӑхӑтра, пиротехника янӑ вырӑнӗнче пирус туртма тата уҫӑ ҫулӑмпа усӑ курма юрамассине астуса тӑмалла. Мӗн пур пиротехникӑпа пултӑр вӑл пӗрремӗш ушкӑнти, пултӑр вӑл иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ушкӑнти кил-ҫуртра, пӳртре е хваттерте усӑ курма юрамасть. Шел пулин те, инкексем вара ҫав-ҫавах пулкалаҫҫӗ. Ҫак иртсе каякан ҫулхи статистикӑпа паллаштарӑр-ха эппин. Паянхи кун Чӑваш Республикинче 1477 пушар пулса иртнӗ. Вӗсенче шел пулин те 65 ҫын вилнӗ, 98 ҫын тӗрлӗ евӗрлӗ суран илнӗ. Палӑртас килет, 213 ҫынна пушарпа кӗрешекенсем пушартан хӑтарса хӑварнӑ. Ытларах чухне инкексен сӑлтавӗ мӗнре-ши? Пушарсен сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Вӗсене виҫӗ-тӑватӑ тӗп ушкӑна пайлама пулать. Кӑҫалхи ҫул вара пӗрремӗш ушкӑнне пирӗн вут-кӑвайтпа тӗрӗс мар усӑ курнӑ пулса иртнӗ пушарсем. Ҫак сӑлтавпа пирӗн 629 пушар пулса иртнӗ. Иккӗмӗш вырӑнне вара пушарсен сӑлтавӗсем хушшинче электробурдне ҫыхӑннӑ пушарсем. Ҫак сӑлтавпа 379 пушар пулса иртнӗ. Кил-ҫуртри тата мунчари кӑмакасене тӗрӗс мар купалани, вӗсемпе усӑ курмалли йӗркесене тытӑнса пыманнишӗн пулса иртнӗ пушарсем виҫҫӗмӗш вырӑнне йышӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӑхӑр пушар ятарласа чӗртсе янӑ усал шухӑшпа. Ун пеккисем те пур-и? Ун пеккисем те пур. Урамра вара хӗлле. Ҫынсем хӑйсен кил-ҫурчӗсене тӗрлӗ майпа хутса ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта мӗнле асӑрхану йӗркисене асра тытмалла пурин те? Ҫак тапхӑрта ӗнтӗ электробурни пирки те манса каймалла мар, кил-ҫуртри мунчари кӑмакасем пирки те манса каймалла мар. Электробурнипе калас тесен ӗнтӗ проводасене вӑхӑтра ылмаштарса тӑмалла. Вӗсене кӑларакан завод палӑртнӑ йӗркисене, инструкцисене пӑхӑнса пымалла. Асӑрхавсӑр электрооборудование хӑвармалла мар. Кил-ҫуртри тата мунчари кӑмакасемпе каласассӑн ӗнтӗ ҫак кӑмакасене вӑхӑтра юсаса тӑмалла. Вӗсене ӑшӑтмалли сезон пуҫланиччен хӗле ҫитес умӗн тасатмалла хӑрӑмран тата вара виҫӗ уйӑхра пӗрре тасса тумалла. Кӑмака умӗнче вут выртакан вырӑнӗнче тимӗр татӑкӗ выртмалла. Унӑн виҫи вара сахалтан та 50 сантиметр пулмалла. Кӑмакасене бензинпа чӗртме юрамассине суса тӑмалла. Кӑмакасем ӗҫленӗ вӑхӑтра, кӑмакасем ҫуннӑ вӑхӑтра асӑрхавсӑр хӑвармалла маррине суса тӑмалла. Ачасене хӑварма, пӑхма, хӑварма юрамасть пӗччен. Тата вӗт-ха инкексем пулкалаҫҫӗ. Халӗ хулара, хваттерсенче сивӗ кунсенче газ ярса ӑшӑтаҫҫӗ плитине. Унта сӗрӗмӗ те тухать, мӗн те тухать. Ун пирки мӗн калатӑр? Ну, газ ярса ӑшӑтма юрамассине пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫермелли газ оборудованипе вӑл уна валли шутланман та вӑл. Вӑл апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, пӳрте ӑшӑтма ун пек оборудованипе юрамасть. Пӗр-пӗр инкек тухас пулсассӑн ҫакӑн пек ансат хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнман ҫынсене мӗнле те пулсан явап тыттарма пулать-и? Паянхи кун административлӑ тата уголовлӑ явап тыттарма пулать. Ятарлӑ йӗркесене тытӑнса пыманнишӗн. Тӗслӗхрен, административлӑ штраф шучӗ 50 000 таранччен ҫитме пултарать. Уголовлӑ явап тыттарсассӑн вара тӑватӑ ҫулччен тӗрмене те ларма пулать. Ҫавӑнпа асӑрхануллӑ пулмалла, тимлӗ пулмалла. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене начар кӗтсе илес мар тесессӗн ҫак эпӗр каланӑ халь сирӗнпе йӗркесене тытӑнса пыма шутлас пулать. Кашни хӑйӗн сывлӑхӗ, пурне те ҫавӑнпа сывлӑх сунатӑп. Ҫак пӗчӗк йӗркесене тытӑнса пыма сӗнетӗп. Ҫак самантпа усӑ курса телекуравҫӑсене пурне те сӗнес килет сывлӑх, тимлӗрех пулчӑр, асӑрхануллӑрах пулӑр тесе. Пушар пулсан вара 01 е 112 номерпа шӑнкӑравламалла. Тавах сире, Евгений Андреевич, телекуравҫӑсене хӑрушсӑрлӑх йӗркисем пирки аса илтернӗшӗн. Сире хӑвӑрӑн яваплӑ ӗҫре ӑнӑҫу тата лӑпкӑлӑх сунатӑп. Инкек тавраш яланах айккипе ирттӗр. Тавтапуҫ сире, пире паян чӗнсе илнӗшӗн. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Пирӗн пурнӑҫ хамӑр алӑра тенине асра тытса яланах сыхӑ та тимлӗ пулар. Сывлӑхпа пурӑнӑр.